Mae'r fideo hwn wedi'i greu ar gyfer plant a phobl ifanc i'ch helpu chi i baratoi ar gyfer eich apwyntiad ysbyty sydd i ddod. Weithiau, rydyn ni'n gorfod mynd i'r ysbyty achos ein bod ni'n teimlo'n sâl neu fod gennym ni gyflwr iechyd. Bydd y meddygon, y nyrsys a phobl eraill yn yr ysbyty yn gwneud eu gorau glas i'n helpu ni. Efallai rydych chi wedi clywed am y coronafeirws. Gall y coronafeirws wneud i bobl deimlo'n sâl. Mae'r coronafeirws yn hoffi mynd o gwmpas ac mae'n symud yn gyflym pan mae pobl yn peswch. Mae'r ysbyty wedi gwneud ychydig o newidiadau i stopio'r coronafeirws rhag lledaenu o berson i berson. Pan fyddwch chi'n cyrraedd yr ysbyty, os teithiwch mewn car, efallai gofynnir i chi aros yn y car nes bod rhywun yn barod i'ch gweld chi. Rydyn ni'n gwneud hyn i sicrhau nad oes gormod o bobl yn yr ysbyty. Os ydych chi'n cerdded i'r ysbyty, neu teithio ar fws neu mewn tacsi, ceisiwch beidio â chyrraedd mwy na phum munud cyn eich apwyntiad. Mae hyn i sicrhau nad oes gormod o bobl yn yr ysbyty ar un adeg. Gall y coronafeirws ledaenu rhwng pethau hefyd. Er mwyn ei stopio fe, rydyn ni wedi gorfod rhoi llawer o bethau i gadw yn yr ysbyty er mwyn eich cadw chi a'r staff yn ddiogel. Mae'n ddrwg iawn gennym ni, ond ni chaniateir teganau yn yr ysbyty ar hyn o bryd oherwydd y coronafeirws. Mae hyn yn golygu ni fydd unrhyw deganau i chi chwarae gyda nhw wrth i chi aros. Peidiwch â dod â'ch teganau gyda chi i'ch apwyntiad os gwelwch yn dda. Gallwch chi eu gadael nhw yn y car neu eu rhoi nhw mewn bag cyn i chi ddod i mewn i'r ysbyty. Os oes gennych chi apwyntiad cleifion allanol yn Ysbyty Treforys, dewch i'r brif fynedfa, sydd i'w gweld yn y llun. Wrth i chi fynd i mewn i'r ysbyty, mae'n debygol y bydd arwyddion yn dweud wrthych chi ba ochr o'r coridor y dylech chi gerdded arni ac i gadw 2 fetr ar wahân i bobl eraill. Mae'r newidiadau hyn wedi eu gwneud oherwydd y coronafeirws ac i'w wneud yn haws i bobl gerdded o gwmpas yr ysbyty mor ddiogel ag sy'n bosibl. I ddod o hyd i'r grisiau, edrychwch am y gwydr wedi ei baentio ar y wal ac ewch drwy drysau dwbl. Mae eich apwyntiad ar y llawr cyntaf. Gallech chi ddefnyddio'r lifft hefyd. Mae eich apwyntiad ar y llawr cyntaf. Ewch i ardal aros 4 am eich apwyntiad. Dyma'r dderbynfa. Gadewch i'r derbynnydd wybod eich bod chi wedi cyrraedd. Dyma'r ardal aros. Mae tâp du a melyn ar rai o'r cadeiriau i helpu pobl i eistedd ar wahân. Gallwch chi eistedd ar y cadeiriau nad oes tâp arnyn nhw wrth i chi aros. Mae hyn yn cael ei wneud i gadw pobl yn ddiogel. Wrth i chi gyrraedd eich apwyntiad, efallai y gofynnir i chi olchi'ch dwylo. Mae hyn i'ch cadw chi'n ddiogel ac i stopio'r coronafeirws rhag lledaenu. Efallai gofynnir i chi roi gel arbennig ar eich dwylo. Rydyn ni'n galw hwn yn lanweithydd dwylo. Mae'n cael ei ddefnyddio i'ch cadw chi'n ddiogel ac i stopio'r coronafeirws rhag lledaenu. Ffordd arall i stopio'r coronafeirws rhag lledaenu yw gwisgo mwgwd, yn union fel Tom yn y llun hwn. Efallai gofynnir i chi wisgo mwgwd i'ch apwyntiad i'ch helpu chi i gadw'n ddiogel. Efallai gofynnir i rywun gymryd eich tymheredd chi, yn union fel Sarah yn y llun hwn. Mae'r nyrs yn rhoi thermomedr yng nghlust Sarah i wirio'i thymheredd hi. Mae hyn yn gyflym iawn a dydy e ddim yn brifo. Pan fyddwch chi'n dod i'ch apwyntiad ysbyty, mae'n debyg y byddwch yn gweld pobl yn gwisgo gwisgoedd glas yn union fel Sally yn y llun. Mae Sally yn gwisgo gwisg las i adael i bobl eraill wybod ei bod hi'n nyrs. Er mwyn stopio'r coronafeirws rhag lledaenu, Mae Sally yn gorfod gwisgo gwisg wahanol ar hyn o bryd. Yn y llun, mae Sally yn gwisgo cyfarpar diogelu personol ac rydyn ni'n galw hyn yn PPE. Mae gwahanol fathau o PPE, mae Sally yn gwisgo mwgwd, ffedog a menig. Os ydych chi'n gweld nyrs yn eich apwyntiad ysbyty, mae'n debyg y bydd yn gwisgo PPE hefyd ac mae'n gwneud hyn i'ch cadw chi'n ddiogel. Er y byddai'n teimlo'n rhyfedd siarad â rhywun fel Sally wrth iddi wisgo PPE, mae'n bwysig cofio mai Sally sydd y tu ôl i'r mwgwd ac mae hi yno i helpu i'ch cadw chi'n ddiogel. Dyma Cara. Mae Cara hefyd yn gwisgo gwisg i adael i bobl wybod ei bod hi'n feddyg. Fel Sally, mae Cara yn gorfod gwisgo PPE i stopio'r coronafeirws rhag lledaenu rhwng pobl. Mae Cara yn gwisgo feisor, mwgwd, ffedog a menig. Er y byddai'n teimlo'n rhyfedd siarad â Cara wrth iddi wisgo PPE, mae'n bwysig cofio mai Cara sydd y tu ôl i'r feisor a'r mwgwd ac mae hi yno i ofalu amdanoch chi. Os bydd angen mwy o wybodaeth am eich apwyntiad arnoch chi, siaradwch â'ch rhiant neu'ch gofalwr a gall un ohonyn nhw ein ffonio ni. Rydyn ni i gyd yn edrych ymlaen at gwrdd â chi yn eich apwyntiad. Mae gan y sleid hon fwy o fideos efallai byddwch chi eisiau eu gwylio nhw. Mae'r ddau fideo cyntaf yn cynnwys mwy o wybodaeth am PPE fel y cyfarpar yr oedd Sally a Cara yn ei wisgo yn y fideo hwn. Gall y fideo olaf fod yn ddefnyddiol os ydych chi â phryderon am y coronafeirws. Gallwch chi wylio'r fideo hwn gyda'ch rhieni neu'ch gofalwyr. Rydyn ni'n gobeithio bod y fideo hwn wedi eich helpu chi i baratoi ar gyfer eich apwyntiad ysbyty sydd i'w ddod. Hefyd, hoffem ni ddiolch i Sally Francis, Doctor Cara Thomas a Noah. Diolch am wrando.